Sangrong salo kha kaham twijakma kamini bwrwi bodolrok Sonkhola amchaio thangwi kwrwi nukhungni borokrokno mairok tei ri kutungrok thangwi bagwi kha. Amo simi buya borok teibo saka. Atwi kheno bwkha khwlwgwi bwskango teibo kwrwi chukya borokrokno thangwi chubana hinwi. Wngwi ri chum kwrwi nugwi chwng bono kaisa kombol baknai hinwi bo tubujak. A kombol oro tubujak ya kho, bono bo chwng kombol baknai. Hingke tai kaisa chini borok rok bangma sikla, bwrwi sikla, chwla sikla, bangma namtwi sitra hamya, drugs chalaiwi podre pod wnglai tonglaikha. Ha, a drugs ni bahaino mukto wngnani chwng joto guardian rok, joto guardian rok chwng abo sinani nangnai. Chini bwsarok bahai wngwi tongkha, buini dophani borok rok bahai wngwi tongkha, buini dophani borok rokno, buini dophani borok hwnkha khe a drugs hamyano phalwi, phalo, chini borok rok hwnkha khe paiwi abono chalaiwi bahai sitra tongmung wngwi tongbaikha. Belaino hamya abo chini sikla rokno aro manjak phainai sikla rok tongo, borokno koinani muchungo. A drugs rokno norok kunu buini dopha phalwi, buini dophani borok phalbai phano abono chwng khasi sidi. Kha siwi chwng abo hai rokno chwng chayawi tong hwnkhe belaino chanai. Jotoni thani abono koyo. Abo hai belai hamya jinis rokno khibi bai sidi, chini borok rok bwskang aguk sidi, chwng thansa wngwi bahai khlai sinai chini kami rogo bo chwng mohai kheno chini Tiprasa rok masa mano yak bangmano tongo, mohai jaga rogo chwng bagwi hinwi chwng uansukjak tongo taibo. Ar tabuk to je hasteo tabuk, abono twi mohai sana muchungo chini Tiprasa rok kwbangma mohai khe corona ni hinwi tabuk ruk hamya phai tongo. Abono twi bo haino chini koina muchungo ang mohai khe dol dol khlaiwi ta tongdi ba mask rok thubyawi ta tongdi, amo hai khe koina muchungo. Tini norok oro tamoni bagwi phaimani oro main norokni uddesho? Puilani chini media rokno belai hambai ma rwo. Tamoni hwnkhe chwng tini oro phaimani main hwnkha hwnkhe no hai chwng kaisa tini Kokborokni sal. A Kokborokni salni dino chwng tini o salo chwng belai no mane bwkha bai tongthokmani din bo hwnwi mano chini Kokborokni salo hwnkha khe. Hai hwnwi chwng tini Ompi RD block ni Phanbaksa BO SHG group wngwi chwng tini bwrwi rok dol khlaiwi tini o tamo para hinmani omo Sonkala, sorry.